Амар сайн, хүндэтэ харагшад, үнгэрһэн долоон хоногой гол һонинуудтай танилсуулхамнай. Студи соо Гэрэлма Жигдэлмеева. Ёһо заншалынь, нютагууднай, соёлнай бүхы талаар нэгэ өөрынгөө бодомжолгонуудаараа хубаалдаха болоно. Уласхоорондын «Алтаргана 2026» гэһэн ехэ нааданда шэлэлгын шатанууд түлэг дундаа ябана. Эссе бэшэгшэд зохёохы бодолнуудаараа тэмсэбэ. Энэ манай дипломно ажал болоно. Энэ зүжэгнай хоёр һара бэлдэбэ. Ерээдүйн зүжэгшэдэй тоосоото ажал. Урлалай колледжын оюутад зүжэг дурадхаба. Уласхоорондын «Алтаргана 2026» ехэ нааданда улас дотор бэлэдхэл эхиеэ татаа. Мүрысөөн бүхэнэй шэлэлгын шатанууд нютаг можонуудта үнгэрнэ. Тиимэһээ ехэ нааданда эгээл эрхим хабаадагшад сугларжа тэмсэхэ юм. Үнгэрһэн долоон хоногто эссе бэшэхэ шэглэлдэ уласаймнай уран гуурһатад шадалаа туршаа. Тодорхойгоор Даша Шурханаев. Дэлхэйн бүхы буряадуудай «Алтаргана 2026» гэһэн уласхоорондын 16-дахи ехэ нааданай хэмжээндэ эссе бэшэлгын мүрысөөн Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин дэргэдэ үнгэрбэ. Байгшондо тус мүрысөөн наһанай хоёр шэглэлээр хубаараа. Энэ хадаа 16-тайһаа 35, мүн 36 наһанһаа дээшэ болотор байгаа. Арад зонойм сэдьхэлые һалбаруулан хүгжөөхэ бодол байха гэһэн сэдэбтэй байба. Өөрынгөө бодолоо тиимэ нэгэ һонирхолтой түхэлөөр, тэрэ арадайнгаа ерээдүй хүгжэлтэдэнь нүлөөлхэ, арадаймнай ерээдүй ямар гээшэб, хэлэниинь, ёһо заншалынь, нютагууднай, соёлнай, бүхы талаар нэгэл өөрынгөө бодомжолгонуудаараа хубаалдаха болоно. Тиихэдээ үшөө мүн хубаалдаха бэшэ, уран һайханаар тэрэнээ найруулжа шадаха ёһотой болоно. Мүрысөөндэ хабаадагшадта элдэб талмайнууд эмхидхэгдэһэн байгаа. Тэдэнэр 30 минутын туршада бүхы зохёохы шадабарияа гаргажа мүрысөө. Эхилжэ эхилхэдээ ехээр бэшэхээ һанана, элдэбын олон юумэн тархидаа ороно, тиигээд лэ тэрэнээ гоёор бэшэхэ хэрэгтэй, оролдохо хэрэгтэй, тиигээд лэ саг лэ ехэ түргөөр үнгэршэнэ. Бэшэжэ эхилээб гэжэ һанахадамни саг дүүрэжэ эхилээ. Тиигээд шадалаараа, аргаараа бэшээб. Ехэ бэрхэ хүнүүд һонин олон. Илангаяа манай Ивалгын аймагай Баселин һургуулиин захирал һонин Баяр Кимович Шарапов ехэ гоёор бэшэдэг. Бидэ хоёр дуратайгаар уншадагбди, ходо тэрэ ВК соо постнуудые бэшээд гаргадаг. Эндэ ерээд байхадаа бидэ би л шүүһээб гэжэ нэгэшье тиижэ һананагүй гээшэбди даа. Юундэб гэхэдэ, эндэ бүхы буряад сэдьхэлээрээ сугларһан зон хадаа буряад хэлэеэл хүгжөөхэ гэжэ ехэ манай сэдьхэлэй һэшхэлэй ехэ һайндэр болоно. Тиигээд хэмнай диилээб, диилээшьегүй һаатаал, эндэ ерэһэнэй бурханай табисууртай байһандаа ехэл, ехэл баярые хүргэхэбди. Шэлэн абалгын шата түгэсэжэ, Буряад Уласаа түлөөлхэ хүнүүд одоол шэлэгдээ. Мүрысөөнэй дүнгөөр залуушуулай дунда хотын 29-дэхи буряад гимназиин буряад хэлэнэй багша Александра Рабданова илгаржа гараа. Хоёрдохи шэглэлдэ Ивалгын аймагай Баселин дунда һургуулиин захирал Шарапов Баяр Кимович илагша болобо. Даша Шархунаев, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Уласхоорондын «Алтаргана» наадан ерэхэ зун июлиин 1-һээ 5 болотор Буряадай ниислэлдэ найрха. Тиимэһээ байгша һарын дүүрэтэр Буряад Уласаа түлөөлхэ мүрысөөнүүдтэ оролсоһон хабаадагшад элирүүлэгдэхэ байна. Үбэр Байгалай хизаарта мүн лэ бэлэдхэл эхилэнди. Агын Буряадай тойрогто «Түбэргөөн» гэһэн аман зохёолой бүлгэм байгуулагша, Оросой габьяата зүжэгшэн Леонид Бабалаев хүгжэмһөө гадна сууха хуур бүтээжэ, үхибүүдые һургана. Тодорхойгоор Арюна Цырендашиева. Буряад-монголшууд хүгжэм дуунда бэлигтэй зон гэжэ мэдээжэ. Мүнөө сагта олон соёлшод морин хуур дээрэ наададаг. Тэрэ хүгжэмэй зэмсэг хэжэ шадаха. Теэд хажуугаарнь сууха хуур гэһэн зэмсэг бии юм. Оршон үедэ энэ зэмсэг дээрэ наадаха, тэрэниие бүтээжэ шадаха хүн үгы шахуу. Агын Буряадай тойрогто «Түбэргөөн» гэһэн аман зохёолой бүлгэм байгуулагша, Оросой габьяата артист Леонид Бабалаев һүүлэй жэлнүүдтэ сууха хуур хэнэ. Нэн түрүүн хуурай бэе модоор дархална. Эндэ заабол зөөлэн модон хэрэгтэй гээд Леонид Бимбаевич хэлэнэ. Тэрэнэй удаа үхэрэй сууха бэлдэнэ. Энэ суухаяа угаажа ерээд лэ, һайн томо үхэрэй сууха. Надо энэ заахан юм. Просто мин образец абаад ерээ. Тиигээд энээнээ угаагаад лэ, тиигээд тэрэ ручкын юу, яагаашье дээрэ угалаад үлеэхэ. Үлеэхэдээ томо сууха шуу юм болошохо. Тиигэжэ ерээд, һайн унаажа ерээд, тиигээд нэгэ иигээд отолоод, тиигээд переворачиваем. шанаһан ерээд, тиигээд энэ корпуста тиигээд как чулки одеваем, всё, тиигээд оставляем. Сууха хуур гээшэ тон буряад хүгжэмэй зэмсэг, морин хуурай үшөө урда бии болоһон гэдэг. Дархалхадашье бэлэн, хүнгэн, тиимэһээ Леонид Бабалаев үхибүүдые сууха хуур бүтээжэ һургана. Иосиф Кобзоной нэрэмжэтэ үхибүүдэй уран урлалай һургуулида тусхай бүлгэм ябуулна. Сууха гү, али морин хуур дээрэ наадахадаа заабол хөөмэйлжэ һурахань шухала. Үншэнхэндэл, хүбүүндэл баядаяал шэрүүмбэ. Нэмэжэ хэлэхэдэ, мүнөө жэл Улаан-Үдэдэ үнгэрхэ бүгэдэ буряадай «Алтаргана» нааданда хууршадые суглуулхаар хараалагдана. Тэндэ бүхы можо нютагуудай дархашад, хөөмэйшэд буужа, бэлиг шадабаряараа, сууха хуур бүтээхэ дүй дүршэлөөрөө хубаалдаха юм. Түрэл арадаймнай хүгжэмэй зэмсэг олондо дурадхагдажа, һэргээхэ энэ хэрэг ерээдүйн халаан дэмжэхэ гэжэ найдагдана. Арюна Цырендашиева, Нима Раднаев, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо. Гүрэн дотор һуралсалай жэл дүүрэхэ тээшээ боложо байна. Тиимэһээ энэ хаһа һургуулиин һурагшадай болон оюутадай эгээл шармайжа мэдэсэеэ мүлихэ үе. Жэшээлбэл, Чайковскиин нэрэмжэтэ урлалай колледжын оюутад зүжэг наадаар дипломно ажалаа тушааба. Тодорхойгоор удаадахи хөөрөөн соо. Чайковскиин нэрэмжэтэ урлалай колледжын оюутад санзайгаар бэе бэеэ утажа байжа, шэнэ зүжэгэй түрүүшын харалганда бэлдэнэ. Хараха янзада оюутан бүхэнэй сэдьхэл хүдэлмөөр байна. Юундэб гэхэдэ, ерээдүйн зүжэгшэд 4 жэлэй туршада һураһанай дүндэ ерэжэ, дипломно ажалаа тушаажа байнад ха юм. Есть и ребята, которые и сейчас очень рано взрослеют, на самом деле. Вообще, какая задача, какая цель у меня? Хочу, чтобы молодое поколение поняло, каково было им отцам, дедушкам, как они жили раньше. Чингис Айтматовай «Ранние журавли» гэһэн зохёолоор зүжэг табигдаа. Түсэлэй хүтэлбэрилэгшэ, бэлдэһэн багшань Айгуль Буянова болоно. Найруулагшань дүрбэдэхи ангиин оюутан Денис Бадмаев. Зүжэгшэнэй мэргэжэлдэ һуража ябаһан бүхы ангиин оюутад тус зүжэг табилгада хабаадана. Би «Мырзагуль басаган» нааданаб. Би танилсааб. Би мүнөө Султан Мурады наадахаб, главный герой. Энэ манай дипломно ажал болоно. Энэ зүжэгнай 2 һара бэлдэбэ. Бэлэдхэл хүндэ байгаа. Түсэл хүтэлбэрилэгшын тэмдэглэһээр, энэ зүжэг тэмсээн тухай бэшэ, харин шэрүүн ажабайдал, харюусалга ба хэбэрэг байлга тухай. Үлэн ба сэхүрэлгын эрхэ байдалда эрэлхэг зоригтой. Шахардуу байдалһаа нэгэдэжэ, ажалай, үриин гэлтэ энсэн, эртэ мэдэһэн бүхэли нэгэ залуу гүлмэрхэн үетэн тухай түүхэ болоно. Николай Бестужевэй нэрэмжэтэ Оросой драмын театр харагшадаа баһал шэнэ зүжэгөөр баярлуулхань. Юлия Каримова, Олег Шумилин хоёрой «Дочь» гэжэ зохёол 2020 ондо гараһан байгаа. Тиимэһээ энэ зохёолые зүжэг болгожо гаргаха гүрэнэй түрүүшын эрхэдэ Бестужевэй нэрэмжэтэ ород драмын театр хүртэжэ, энэ түсэлөө одоол бэелүүлбэ. Тодорхойгоор удаадахи хөөрөөндэ. Юлия Каримова, Олег Шумилин хоёрой «Дочь» гэһэн зүжэгэй түрүүшын наадалган Оросой Холбоото Улас дотор анха түрүүшынхиеэ театрай тайзан дээрэ буряадай харагшадта дурадхагдахань. Почему возник этот спектакль? Потому что мы думаем в первую очередь о зрителе. А зритель бывает разный, с разными вкусовыми потребностями. И поэтому возникла вот эта пьеса, когда зритель должен прийти, сесть в кресло и посмеяться. Театрай зүжэгшэдэй, уран зураашадай болон бүхы зохёохы бүлгэмэй хэдэн һарын ажалайнь үрэ дүн эндэ элеэр үзэгдэхэ. Россиин найруулагша, зүжэгшэн Сергей Виноградов тус комеди найруулан табиба. Очень хорошие артисты, замечательные просто, потому что, мне кажется, здесь труппа очень сильная, и ребята работают в безумно сложном жанре, в безумно сложном жанре, и они обладают такой палитрой актёрских проявлений, которые на самом деле позавидуют многие театры в России и в Москве в том числе, поэтому здесь замечательная труппа. Там есть какие-то семейные ценности, которые могут кого-то затронуть. Мне так кажется, потому что лично меня, особенно финал, он трогает. Тус зүжэг апрелиин 17, 18-най үдэрнүүдтэ Бестужевэй нэрэмжэтэ ород драмын театрта табигдаха гэжэ һануулнабди. Даша Шархунаев, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Хүндэтэ харагшад, энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ. Буряад ТВ субагай дэлгэсэдэ дахин уулзатараа баяртай.